Öncelikle herkesi muhabbetle selamladığımı ifade etmek isterim. Özellikle sosyal bilimler söz konusu olduğu zaman sosyal bilimlerle İslam araştırmaları arasındaki ilişki yaklaşık sosyal bilimlerin doğuşundan itibaren bizi de ilgilendiren, maruz kaldığımız modern dünyada Müslümanları da yakinen ilgilendiren mesele olarak karşımıza çıkmakta. Bu bağlamda bilhassa hermeneutik düşünce, tarihselcilik tartışmaları ve İslam araştırmaları da bu meselenin merkezi tartışma noktalarından birisini teşkil etmekte. Bu ders bağlamında çok da teknik olmayan bir şekilde aslında biraz daha fenomenolojik bir analiz çerçevesinde, fenomenolojik bir ontoloji çerçevesinde bilim, felsefe ve dinin nasıl bir ontolojik muhtevaya sahip olduğu ve bu muhtevası çerçevesinde insan düşüncesiyle bilimin, felsefenin ve dinin nasıl bir muhataplık ilişkisi içerisinde serpilip geliştiği düşüncemize konu kılınacak ve bu bağlamda özel olarak da dinin, beşeri ve sosyal bilimlerin veya felsefi düşüncenin kurgu mantığının sınırlandırıcı etkilerinden kurtarılmış bir biçimde hakkı verilmiş bir anlamına nasıl nüfuz edebileceğimiz ve dinin insanı nasıl bir varlık oluşsal teklifle buluşturmak maksadıyla varlığa geldiğini, bu bağlamda gaybla din arasındaki ontolojik ilişkinin çözümlenmesi bu dersin temel hedeflerinden birisi olarak karşımıza çıkacak. Bu çözümlemeyi yapmamızın en temel sebebi günümüze kadar gerek klasik gerek modern felsefelerde dinin büyük ölçüde fizik ve metafiziksel düşünce sınırları içerisinde, yani insanın sahip olduğu epistemik güçler dolayımıyla dinin büyük ölçüde tezahürlerinden ibaret kılınmak ve ne olduğuna da insan düşüncesinin sınırları içinde karar vermek olduğu. Oysa dinin tam da bu okuma pratiği tarafından çarpıtılarak alımlandığı gerçeğini açığa çıkarmak. Tam da bu yüzden de dinin bir anlamda gaybtan gelen haber yoluyla ontolojik statüsü itibariyle bu haberi yanlış anlama imkanı olmayan bir peygamber dolayımıyla insana gelen gaybla, hakikatle insan arasındaki ilişkiyi nasıl kurmamız gerektiğine dair ontolojik bir açıklık üzerinden serpilip geliştiği ifade edilebilir. Tabii burada iki şeyi birbirinden ayırt etmek belki de bu dersin muhtevası açısından çok önemli. Yani epistemoloji öncelikli düşünme biçimi, teori öncelikli düşünme biçimiyle ontoloji öncelikli düşünme biçimi arasındaki farkı düşünmek çok önemli. Şayet biz epistemoloji öncelikli bir düşünme pratiği içinde hakikatin, Tanrı'nın, varlığın, insanın, anlamın ne olduğuna karar vermeye kalkışırsak bu durumda hümanistik bir epistemoloji veya hümanistik yollarla inşa edilmiş bir ontolojiyle karşı karşıya kalıyoruz. Oysa asıl olan, eğer olanı olduğu gibi bilmek muradıysa olana tanıklık edecek, olanla ilişkimizi derleyip toparlayacak bir düşünsel açıklığa, yani ontolojik bir açıklığa ihtiyacımız söz konusu. Bu anlamda İslam aslında insanın fizik ve metafizik evreninin sınırlandırıcı etkilerinden kurtularak dünyanın aksi takdirde nihilistik bir boşluğa dönüşecek olan çölleştirici, anlamsızlaştırıcı ufkundan insanı kurtararak hakikatle hakikatli bir ilişkinin imkanını açan ontolojik veçesiyle analiz edilmeye, düşünülmeye çalışılacak. Tam da bu bağlamda gaybtan gelen haberin peygamberle, peygamberin sünnetiyle, sünneti dolayımıyla bir pratik olarak insanlarla nasıl buluştuğu, peygamberin sünnetinin gaybtan gelen haberin alımlanmasının nesnel zemini olarak insan için nasıl bir anlam ifade ettiği düşünülmeye çalışılacak. Tabii bu ayrımlar özellikle fizik, metafizik ve gayb ayrımı bağlamında dinin ontolojik statüsünü temyiz etmek, din üzerine yapılmış klasik düşüncedeki, modern düşüncedeki spekülasyonların ötesinde bir düşünme imkanına açılmayı gerektirmesi bakımından önemli. Bu anlamıyla da hermeneutiği belki de tamamıyla insani epistemik evren içerisinde kalan bir yorum faaliyeti olması nedeniyle aşacak bir düşünme faaliyeti ne ihtiyacımız olduğunu ya da hermeneutik kavramının sadece insani sınırlılıklarla malul olan bir evrenin sınırlılıklarından kurtarılması gerektiği, daha da genişletilerek dinin insana sunmuş olduğu varlık oluşsal teklife açılmakla mümkün olacak yeni bir yorum pratiğine işaret
ettiğini ya da etmesi gerektiğini söyleyerek dersimizi işlemeyi düşünüyoruz. Bu anlamda gerek modern gerek çağdaş zamanlara tanıklık etmeye çalışan kişilerin her şeyden önce düşüncenin Batı düşüncesi düzleminde nasıl serpilip geliştiğini, modern dünyayı kuran temel parametreleri, bu çerçevede oluşan hümanistik epistemolojileri, özne metafiziklerini, sübjektivite metafiziklerini ve bu çerçevede serpilip geliştirilmiş hümanistik metafiziksel hakikat iddialarını, bunun vardığı yer olan nihilizmi, buradan da 20. yüzyılda ortaya çıkan yapısalcılık, post-yapısalcılık, postmodernizm gibi değişik felsefe alanları ve insana bunların sunmuş olduğu varlık oluşsal ufkun ne olduğunu çok iyi çözümlemeleri icap etmekte. Bizim bu dünyayla, bu dünyayı tanıyacak, bu dünyanın birçok bakımdan sosyoekonomik, kültürel, politik, felsefi, dini bağlamda nasıl neşet edip serpilip geliştiğine dair ufkumuz olmaksızın bu çağla İslam'ı buluşturmak ya da İslam düşüncesinin bu çağda nasıl bir pratik aksedişe bizi sevk edeceğine dair bir ufka açılmamız da ne yazık ki mümkün olmayacaktır. Bu anlamıyla geleceğin akademisyenleri olacak olan arkadaşlarımıza, meslektaşlarımıza bilhassa Müslümanca düşünme, tefekkür etme mantığının yalıtılmış bir varlık alanından ziyade içinde bulunduğumuz gerçeklik küresinin varlık ve imkanlarını da dikkate alan bir söylem pratiğine açılacak, zenginleştirici bir düşünme pratiği, hüviyeti kazanacak imkanlarını dikkate almaları, bunu deruhte etmeleri gerektiğini özellikle vurgulamak ister. Bu vesileyle buradaki konuşmamızın son derece sınırlı, özet bir konuşma olması nedeniyle bu sınırlılıklarla kalmayacağı, bunu bir ders olarak daha geniş bir çerçeve içerisinde daha da ayrıntılı bir biçimde ele alacağımız bir dersi de icra edeceğimizi ifade etmek isterim. Bu vesileyle bu derse sebebiyet veren, bu dersin oluşmasında katkıda bulunan dostlara da teşekkür ederim.